Siguiente nos ta bai pa e otro banda di online, dus e participante online ku ta siguiente ku ta yama Nadine van Masacker Robertus. Robertus. E temanan poesia ku e ta bai duna nos awe tardi ta un par. E ta uno, dos, tres, kuater, no ta un par, ta mas ku un par. Nos ta mas ku kontentu ku Nadine pasobra e ta un hende hopi speshal pa nos tambe den Pasapalabra i Levende Talen. Laga mi hiba bo na su storia. For di infansia Nadine ta gusta lesa i skirbi. A dura poko, pero na 2016 Nadine a debutá ku Nadine promé buki di mucha titulá De Vlinder en de Oude Molen. E skirbí diferente buki ta tabata eigenlijk pa mucha. I esei nos ta nos ta atmirá Nadine p'esei. Na 2019 Nadine a lanta Fundashon Stichting Ayera Awe i Mañan i nos ta organisá diferente aktividat entre otro Nadine ta nan ta organisá nos festival di poesia Dichterbij Oost en West i asina mucho mas. Un aplaus pa Nadine! Koló di mi koló, sanger di mi sanger, fuente di mi orígen, un alma di speransa, libertat i pordon. Unda ke bai, unda ke ta, su tera e ta keda rekordá. I e tin mas ku un tera i tur ta wòrdu stimá, pero tera kòrá, kaminda e simia a wòrdu plantá, tei su lombrishi ta derá. E tera ku a karga su pianan chikitu a apsorbá su sodó, a karisiá su kurpa ku kada kaida i a muha su mes ku kada lágrima. E tera ku den su kurason a keda ankrá, a keda tera kòrá. Danki. Wow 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 Mi kier pa nos tur unmute nos mes anto laga nos bati man pa nos señora Nadine. Ban ve! Hopi bunita, hopi bunita Nadine. Kon Nadine a sinti awe dunando nos e poesianan aki? Ya, ta mayoria poesia parti di Tantu Simia ta prome bia ku mi ta presentá nan souiso. Pero mi ta hopi kontentu di e plataforma aki pa por a presentá nan. Mi ta spera di topa bosnan un otro okashon. Masha danki pa kompartí. Masha danki. Felis atardi. Felis atardi pa tur hende tambe. Danki danki.